Kui minust paar päeva midagi kuulda ei ole, siis võivad põhjused olla järgmised. Ma olen väsinud või haige ja lähen kohe magama, kui selleks võimalus tekib. Mida juhtub päris tihti? Koolis on koduseid töid vaja teha. Mida juhtub päris harva? Või siis lähen ma reedel peale kevadfestivali Politsesse, jõuan koju küll 7:30 hommikul, magan tunnikese ja lähen sõbranna juurde tantsu harjutama. Ja siis ilma siestata manšale, nagu juhtus eile. Sellest eilsest ja üleeilsest päevast tahangi ma nüüd rääkida, sest et need olid suht sündmuste rohked ja naljakad, haha, lol. Reedel oli koolis kevade alguse puhul fiesta, kus mind esitati meie klassi kuningannana koos ühe poisiga, kes oli kõige häbelikum argentiinlane, keda ma eluses näinud olen. Peale seda, kui klassid omavahel korvpallis ja võrkpallis võistlasid, jooksid kuningannad zoom, vetsu ja hakkasid meikima ja juukseid sättima ja see oli nii tüütu. Mina panin endale lillelise kleidi koos sukkadega, sest et see kleit oli suht lühike. Seerisin natuke kooli jõuel oma kleidiga ringi ja sain mitu korda tüdrukute käest sõimata, et mul sukkad jalas on ja kontsakingi pole. Võtsin sukkad kleidi alt ära ja noh, meessoost inimeste näoilmed muutusid selliseks. Ma ei saa aru, mis värk nende jalgadega on. Näe jalad. Ilusain ja ilihot. Kooli kuninga ja kuninganna valimisel pidime käest kinni kõndima oma kuningaga. Minu kuningas ei osanud ilusti kõndida ja tantsima. Minu kuningas ei osanud üldse tantsida. Mina oskan tantsida, juhul kui mul hea paariline on. Peale tantsimist pidid kõik kuningannad catwalki tegema. Ma tegin ka tipa-tapa ja paar tiiru ja pusipublikule. Ja ma võitsin! Ülla-ülla! Kuningaks valiti üks mitte eriti ilus tüüp viiendast. Siin kohal seletaksin ära Argentiina klasside süsteemi. Kokku on 12 klassi nagu ikka, aga peale 7. Hakkavad numbrid uuesti esimesest. Ehk siis 8. On esimene klass ja 5. On kõige viimane. Mina olen 3. Klassis koos 15-aastastega, sest et neil oli paperimajanduses mingi probleem ja ma ei saanud oma eakaaslustega ühte klassi. Kui ma oma kuningat nägin, siis ma olin nagu, see on kunn. Igatahes me pidime tibakese temaga tantsima ja kus juures ta oli suht hea tantsija, kuigi ta käed olid kohati nagu makaroni. Kõik hakkasid beso, beso karjuma ja siis see tüüp tuligi. Normaalselt tüdrukud sellises olukorras slapiksid, aga ma olen nii aeglane, ma saan alles paar sekundit hiljem aru, et midagi üldse juhtub. Sellest oli natuke aga suur draama, aga praeguseks on kõik üle läinud. Rodrigo pole ka enam pahane mu peale. Peale lõunat saime jälle oma gängiga kokku, et tantsu harjutada. Muidugi aeg, mis kulus reaalselt tantsu harjutamise peale, oli väga väike, sest et suurem osa ajast me jõime mirindat, sest et ma ei joo. Mu jalad valutasid täiega tantsimisest ja hullu uni oli, sest terve nädal oli nii pikk ja raske. Ja mis ma tegin? Läksin sõbranna venna sõbra sünnipäevale, kus oli haigelt rahvast ja kõik tahtsid minuga rääkida. Ja mis ma siis tegin? Läksin tüdrukutega Politsesse. Selle löön sain teada, et ühte autosse on võimalik mahutada 10 inimest. Alguses meie gängi poisse ei tulnud, sest et Rodrigo oli sellel hetkel ikka veel mu peale pahane. Ja see tähendas seda, et mul oli jälle suht masendav Politse alguses, sest et ainult tüdrukutega tantsida on mõtetu ja võõraste poistega mulle tantsida ei meeldi. Nii ma siis mossitasin. Jälle. Politse alguses mossitamisega on mul mingi teema. Kuni jõudis kohale üks poiss viiendast, kes tantsib ka hästi. Tantsisime mitu tundi ja siis lõpuks jõudsid meie gängipoisid ka kohale ja siis läks pidu käima. Tegelikult ei läinud, sest et terve saal oli Rodrigo viha täis. Halb energia igal pool. Mulle üldse ei meeldi, kui keegi mu peale vihane on. Aga nagu ma juba ütlesin, siis praeguseks on kõik korras, et me lõpsime ära ja sõidutas mu koju pärast Politsesse. Mis kell ma koju jõudsin? 7:30 hommikul. Mina, padi. Sain magada umbes 1 tunni ja juba jooksin jobimajja tantsu harjutama. Jee! Võta heaks. Ma tean, et sa haigutasid või vähemalt tahtsid haigutada. Iga järgmine nädala vahetus ma mõtlen, et enam rohkem väsinud olla ei saa. Aga ei, ikka saab. Õnneks lõpetati mancha varem ja ma sain koju magama minna, sest et tõusis tuul ja torm, liivatorm, kõik
pärast hakkas veel vihma ka sadama ja vihm . Halva ilmaga pole elektrit , telefonid ei tööta , internetti pole , mitte midagi , lihtsalt elu jääb seisma . iseenesest koolikuningannasid esitatakse terve linna kevadfestivalil ja ma mõtlesin , et mina küll ei hakka mingi lühikese kleidiga tuule käes seisma , onju . ja siis ma läksin koju magama , ma ei suutnud enam . pealegi ei ole mul vaja rohkem endale linnas kuulsust tekitada , sest et niigi kõik karjuvad mulle mingi Rubia või mina olen Reina . mul olid koduuksest sisse astudes jalad nii valusad , hea , et ma üldse voodini jõudsin . Läksin kohe magama . magasin 15 tundi jutti , pühapäeval 7 tundi siestat ja siin ma nüüd olen . Kell on 11 ja mul ei ole und . Okidoki , aitab jutustamisest küll . ma veel ei igatse teid , sest et siin on liiga põnev . tšau . mulle üldse ei meeldi . üldse . alguses meie poisigäng et sellel hetkel oli Rodrigo veel mu peale pahane . ma ütlesin Rodrigo . ja Rodrigo vihas . Nüüd on Arleen nagu mine number 10 bussi peale , Kaisa .